Эртде-эртде бир киши бла бир къатын джашаб болгъандыла. Аланы юч джашлары бла бир къызлары болгъан. Эки таматалары Ахмат бла Баттал халладан бла бийледен къатын алгъандыла. Кичилери Исмаил а къатынсызлай къалгъан. Кёб бармай аналары ёлген. Джылкъыларын а джашларына ышанмай, аталары кютюб болгъан. Бир джол ол ауруб баралмагъанда, джашла сен бар, мен баргъа джетелле да, чёб аталла. Чёб атсала, ортанчилери Батталгъа барыргъа тюшеди. Баттал джылкъыны къыйырында юсюне да джамчысын джабыб джатады. Ол джукълаб тургъанлай, юч атлы келиб, атланы сюрюб кетелле. Эрттенликде джаш къанатлыланы джырлагъан тауушларына уяныб къараса, джокъ да джокъ. Ярабий, атла къайры кетген болурла, дей кеси кесине алай айта, излейди, излейди, алай табмайды. Юйге келиб киргенлей, атла къалайдыла, деб соралла. Болуб а къалай боллукъдула? Бюгече бир кесек къалкъгъан эм да, ол заманда думп болгъандыла да кетгендиле, дейди. Джашха да ачыуланыб, атасы джылкъыланы излерге кетеди. Кёб айлана келиб, бир уллу агъачха киреди. Энди бу бийик терекге миниб, тёгерекге бир къарайым ансы, башха амал табмайма, деб, терек башына чыгъады. Къарай кетиб, арлакъда чалы орунда джылкъысын таныйды. Алайгъа келиб, джылкъыны бери чыгъарайым дегенлей, къазыкъ юсюне чанчылыб тургъан ат башны сёлешгенин эшитиб тохтайды. Эй, аман! Бу джылкъы орунну чалысыны къазыкълары макъаладандыла, чыбыкълары уа джилянладандыла. Сюйсенг, джашынга джилянладан къатын ал, сюйсенг а, макъаладан бирине къызынгы бер. Алайсыз джылкъынгы чыгъараллыкъ тюйюлме, деб сёлешеди ат баш. Ай, Аллахдан аман табхын, къызымы макъагъа уа бермем. Болмай эсе, джашыма джилянладан бирин алырма, деб, аталары юйге къайтады. Келгенинде джашлары: «Атам, нек мудахса?» — деб соралла. «Да мудах болмай а не этейим? Санга джилян къатын алыргъа деб келеме да, аны ючюн мудахма», — деб, атасы Исмайылгъа джууаб къайтарады. Аны ючюн атам къайгъырмаз, деб, джашы атасына кёл этдиреди. Джаш кёб да турмай къатын алыргъа тебирейди. Атына джер салыб, эски тот болгъан бычагъын да хурджунуна салыб, атасы, къарындашлары, келинлери, эгечи бла да саламлашыб, джолгъа чыгъады. Бир талай баргъандан сора бир эмеген къатын джолну джамай тургъанын кёреди. Къатына барыб, атындан секириб тюшюб, «Анай, анай!» — деб, эмчегине джабышады. Ол да: «Балам, балам, асыры терк бала болуб къалдынг ансы, татлы къабынчыкъ боллукъ кёрюйюм», — дейди. Джаш: «Не дженгил ана болдунг ансы, тот бычакъны тотун кетериги хазна кёрюйюм», — дейди. Андан сора эмеген къатын: «Не айланаса, не джюрюйсе, ахшы улан?» — деб сорады. Исмайыл да хапарын айтады. «Хата джокъду, балам, — дейди эмеген. — Ала джилянла тюйюлдюле, джин къызлалла. Сен къоркъмай бар. Балам, сен юйден берлакъда тохтарса, алайда джамчынгы юсюнге джабыб, ат джеринги да башынга салыб джатарса. Дунияны башын суу алды, дуния джанды, джауун дунияны талады деген сёзлени эшитирсе. Алай айтып, юч кере къычыргъынчы, не аз да къымылдама. Артда уа ол ауазны ызындан тебире. Ол барып бир жерге кири, сен да ызындан кир. Сора уа юйде бир къауум къыз сюелип турула. Къайын атанг «Олтур» дер, сен а олтурма. Къалайгъа сюйсенг да, алайгъа олтур дерле. Ол заманда къайсы къызны сюйсенг да, аны этегин бас да олтур. Кетип тебиресенг, аны санга бериле. Сен да аны ат бойнунга алып къайтырса. Жаш тюз эмеген къатын айтханча этди. Жолгъа чыкъгъанларында къыз: «Энди мен жилян болайым да, кёпчекге кирейим. Эмеген къатын санга дунияда болгъан затладан не сюесе дер. Алай сен бир аркъан бла бир мияла минчакъдан сора жукъ алыргъа унама», — деди. Эллерине жетдиле, не айтырса, той-оюн этдиле. Къарындашлары Ысмайылны жилян къатыны болгъанына къууана эдиле. Мыйыкъ тюплеринден кюле эдиле. Алай билдирмезге уа кюреше эдиле. Ала къалай жашай болурла деп, бир ингирде ол жашагъан юйню терезесинден къарасала, Ысмайылны къатыны кеси жарыгъында тигиу эте тургъанын кёрюп, биягъы аталарына ачыуландыла. «Сен а бизден эсе Ысмайылны сюйгенинги кёргюзтдюнг. Неда аны дуниядан думп этерсе, неда биз сени ёлтюрюрбюз», — деп сюелдиле. Ол сагъатдан окъуна атасы адам жиберип, кичи жашын чакъыртды. «Ысмайыл, жаным, кёзюм, ма анда бир алтын терек ёседи. Аны юсюне уа алтын къазан тагъылыпды. Ол къазанны алып къайтмасанг, сенден манга жокъ, менден санга жокъ», — деди. Ысмайыл мудах болуп юйге къайтханда, къатыны: «Нек мудахса? Не болгъанды?» — деди. Хапарын билгенден сора уа: «Сен аны ючюн сагъыш этме. Аллах буюргъан болур. Бизни тёгерегибизге аркъанны ат, ол ненча къаты жетсе, анча къаты темир буруу болур. Сен юч аякълы атынга олтур, аны жетген дунияда жокъду. Эмеген жашла къол таш ата тургъанлай барырса, ала санга «Къонакъ келди» деп чабып атынгдан тюшюрюле. Ол заманда къол ташны къолунга бериле. Алып аланы озсанг насыбынг, озмасанг да къыйынынгды. Къутулсанг, къазанны ал да, атынга мин да кет». Атны жерин салды. Кирип, юй бийчеси бла саламлашды. Аркъанны юйню тёгерегине узатды. Аркъан тёрт къаты жетди. Тёрт къаты темир буруу болду. Ысмайыл алайдан атына минип, жолгъа чыкъды. Жашланы кёрдю. Ала 100 чакълы бар эди. Къатларына барды да, ала: «Къонакъ, къонакъ!» — деп чапдыла. Атны такъдыла, къолуна къол ташны бердиле. Къол ташны сызып жиберди да, узакъгъа атды. Эмеген жашла аны ызындан чапдыла, ол да секирип, атына минип, къазанны сермеп алып, жолгъа чыкъды. Ысмайыл элине жетип, атасыны бауунда урулуп тургъан бычакъгъа къазанны такъды. Къазан арбазны жап-жарыкъ этди. Ысмайыл юйюне къайтханда, тёрт къаты темир буруудан экиси бузулуп тургъанын кёрдю. Къарындашлары Ысмайылны кёрюп: «Эй-я, да сен а бизни алдап, аны кесинге харегет жыяргъа ийген кёрейим да. Алай эсе биз да сени ёлтюребиз», — деп, аталарына биягъыча сюелдиле. «Тохтагъыз, ашыкъмагъыз. Мен аны энди бир жерге жиберейим да, андан къайтса, мен эталлыкъ жокъду, — деди аталары. Ысмайыл, жаным, — деди ол, — энди сен барып, ол къазан тагъылып тургъан терекни алып келмей эсенг, сенден манга жокъ, менден а санга жокъ, — деди. Биягъы Ысмайыл юйюне къайтханда, къатыны: Сен аны ючюн дах болма. Биягъы эмегенлени къатларына жетсенг, ёлтюребиз деп чабарла. Ол заманда, угъай, мен нёгерлеримден айырылып сизге келгенме де. Ала санга къол таш берирле, атып озсанг насыбынг, озмасанг да къыйынынг, — деди. Юйдегисини тёгерегине сегиз къат темир буруу этип, атына минип, жолгъа кетди. Эмегенлеге барды. Баргъанында, эмегенлени аскери Ысмайылгъа ёлтюребиз деп чапдыла. Ол заманда Ысмайыл: Угъай, мен сизге нёгерлеримден айырылып келгенме, — деди. Къолуна къол таш бердиле, ол да аны атып, эмегенлени озду. Сора секирип атына минип, терекни бутагъындан тутуп чыгъарып, къачды да кетди. Ол юйюне къайтханда уа, биягъы атасы чамланнган къарындашларына: Сабыр болугъуз, балаларым. Бу жол бир жерге жиберейим да, ол бери къайтса, сора мен да жукъ билмейме, — деди. Сора Ысмайылны чакъырып: Ысмайыл, жашым, ма алайда анангы къабырын кёрюрсе. Ол дуниягъа барып, андан мени минчакъларымы алып къайтмасанг, сенден манга жокъ, менден а санга жокъ, — деди. Кичи жашы юйюне бек мудах болуп къайтды. Аллах берген къыйынлыкъды, не этериксе, жарсыма, — деди къатыны. Темир буруу эт биягъы. Минчакъчыкъны ал да, тёнгерете ызымдан тебире. Бара барып, жер жарылгъаннга кире, сен да ызымдан бар, — деди. Жаш анасына келгенинде, ол къууанды. Сора бир къыйынлыкъ бла келгенин билип, тынгысыз кёзюне къарады. Не айланаса, балам, не жюрюйсе? — деп сорду. Да жюрюп а не жюрюйме? Атам барып сенден намаз минчакъларымы келтирмесенг деп жиберген, — деди. Ай, балам, ала барысы да бир болуп сени жояргъа кюрешелле. Ол намаз минчакъланы къайда болгъанларын бек уста биледи. Аланы билгенича, анга Аллах алай чамланнган эди. Баргъанлайынга салам айт. Саламдан сора уа мен этген къаргъышла алагъа жетсинле. Дунияда игилик кёрмей, жаныуарла болуп агъачда айлансынла деп айтды анам дерсе. Бар энди уа, жашым, бар жолунга, — деп ашырды анасы. Жаш юйюне къайтып, анасыны айтханларын айтханлай, атасы тонгуз болуп, эки къарындашы эки эгер болуп, бир-бирлерин къууп, агъачха кирип кетгенлерин кёрдю.